Komið sæl og blessuð, heilsu ykkur að venju í Jesú nafni og við ætlum að fara með stutta bæn áður en við förum lengra. Himnesku Faðir minn, ég lofa þig og ég tigna þig og ég þakka þér. Þakka þér fyrir að þú ert með okkur í dag og ætlar að gera þinn vilja í dag og við ljáum ekki máls á neinu öðru en þinn vilji nái fram að ganga í Jesú nafni. Hjálpaðu ræðumanni til að gera þinn vilja í einu og öllu. Amen. Þetta er yfirlýsing sem við heyrðum frá þessum einstaklingi sem að telur sig þjóna drottni eða telur sig ekki, veit að þjóna drottni og efast ekki þig að þessu leyti. En það er auðvitað bara þitt mál, hvernig þú ert með hjartað þitt tengt gagnvart Jesú. En ef þú vilt vera heill og heil, sem ég veit að þú vilt, að þá náttúrulega gerir bara það sem að drottin býður. Og þú þá veist líka að það á ekkert að þurfa að vefjast neitt fyrir þér, vilji drottins. Hann leggur skýr fyrir og veist af hverju? Jú, drottin er lifandi. Hann er lifandi veruleiki. Hann er jafn mikill veruleiki og bara horfðu í spegilinn. Hvað sérðu? Lifandi manneskju. Þú efast ekkert að þetta sé þinn raunveruleiki. Svona getur þú líka dregið mynd af drottni sem er raunveruleg, sem er ekta. Þetta er það sem þú ert að fylgja. Það er lifandi raunveruleiki. En ef þú átt ekki heilagan anda, þá er líklega svona tal eitthvað til að gantast með og hlæja að, eða þá að þetta er algjörlega langt fyrir utan þinn skilning að svona sé talað. Og það er hægt að skýra með nokkrum orðum. Ekki er trúin allra. En akkur eiga sömu trú og aðrir ekki? Akkur fá ekki bara allir það sem hefur reynst mér vel, sem er lifandi Guð? Það er ekkert mitt að svara þessu. Er ég þá að reyna að stjórna Guði? Guð forðið mér frá því. Væri það ekki heimskan mesta og versta að fara út í slíka sálma? Við þurfum að skilja hvað máli snýst. Það snýst að ég lofi minn Guð. Það snýst ekkert neitt annað. Og segir ekki orðið Guðs að drottinn dó fyrir mann. Og þú ert að horfa á einn. Og farið í spegil, þá ert þú líka að horfa á manneskju sem drottinn dó fyrir. Þannig að við erum að tala hér raunveruleika. Og við erum að tala annan veruleika en við sjáum dagsdaglega í kringum okkur. Þessi raunveruleiki sem við erum að horfa á dagsdaglega í kringum okkur, að hinn raunveruleikin er dagsdaglega líka með okkur. En við sjáum hann ekki gegnum náttúrulegu augu okkar, heldur andleg augu okkar. Þannig að eftir að trúin kemur til skjalana og heilagur andi er komin á sinn stað í hjarta mín og þínu, þá fer að dragast upp þessi veruleiki. Er þetta furðulegt? Þetta er ekkert furðulegt fyrir mann og konu sem veit hvað máli snýst. En þetta er raunverulegt fyrir þetta fólk. Hver er staðan hjá þér? Hvernig tekur þú svona málflutningi? Ég veit ekkert það. Og þarf ég sjálfur sér ekkert að vita það, en ég veit hvaða áhrif þetta hefur á mitt líf. Og það er nú það sem skiptir mig meira máli heldur en eitthvað annað.
En við erum að þessu, höldum áfram með þetta, að því við vitum númer 1, 2 og 3 að þetta er satt, þetta er rétt, þetta er það sem er, og við drögum upp sýnilega mynd sem engin þrætir fyrir að sé og segjum hina myndina að hún er líka. Ekkert síður raunveruleg en þetta sem við erum að sjá. En það sem við erum núna að tala er ósýnilegt, berum augum manna, er sem sagt raunveruleiki sem mönnum er ekki gefið að sjá nema Guð bara vilji það sjálfur. En fólki almennt er ekki gefið að sjá með eigin augum inn í þennan raunveruleika en eru opnu skilyrði í hjarta sínu til að skynja hann. Og þarna kemur til skjala anda Guðs sem að sannfæri mig og þig og okkur öll að þessi raunveruleiki þó ósýnilegu sé líka. Og hann er auðvitað að segja okkur miklu meira og miklu alvarlegra mál líka. Hann segir að þegar við hverfum héðan þá förum við þangað, þá upperustu þar. Eilífðarlífið er þar. Og það er líka sjálfur dauðinn með opið ginsitt. Þess vegna erum við að segja þetta sem við segjum, að því að Drottinn vill ekki að neitt fari upp í þetta opna gin dauðans, en það er þar. Er þetta hræðslu áróður, vitið það, ég pæli ekkert í því hvað er hræðslu áróður og hvað er ekki hræðslu áróður, þú átt rétt á að heyra sannleikann. Það er það sem ég þarf að segja þér sannleikann. Og það sem er að segja sannleikann og gefur út til að vera sannleikasmegin er ekki á sama tíma að segja fólki ósatt. En það væri ég hins vegar að gera ef ég benti þér á að inn í þessu ríki sem við sjáum ekki það er líf, það er Drottinn og það er líka þessi opni og kjaftur dauðans. Þetta snýst allt það að koma með málflutninginn þannig fram að þú í það minnsta farir að ígrunda þessi mál. Og Drottinn hefur alveg leiðir að mér og þér til þess að við fáustum á þann stað að þetta sé gerlegt. Við sum hann góður. Og við alla hann góður auðvitað. Það sem gerðist í mínu tilviki til að mynda, að ég var ekkert spurður. Ég var bara tekin inn í þetta umhverfi. Kannski er maður lukkuna pannfíll að því leyti til. Já, ég held ég sé lukkuna pannfíll að því leyti til. Ég var ekki mikið að velta þessum málum fyrir mér. Og kannski ert þú heldur ekkert mikið að velta þessum málum fyrir þér, en það er samt nokkuð víst að þetta hefur komið upp í hugaðinn. Spurningar eins og til hvers er ég hér og hvað er framundan kemur til okkar allra. Og þetta eru heilbrigðar spurningar frá sjálfu lífinu því að einhver staðar verður það að byrja þessi pæling að það sé möguleika eitthvað annað til heldur en þetta sem við erum að horfa á. Og þetta annað er ég að boða þér. Það heitir Jesús. Þú hefur heyrt þetta orð. Og þú hefur oft snúiður undan þessu orði. Og þú vilt ekkert með að gera og hefur kannski aldrei vilja neitt með að gera. En þá ætla ég að segja þér það að á þeim stað höfum við öll verið. Við höfum ekkert vilja vita neitt af þessum stað. En í mínu tilviki var það þannig að einn daginn var ég bara komið þangað inn.
Þannig að ég fekk að endingu engu það ráðið. Og ég segi í dag að það var auðvitað mín stærsta stund. Því að nú veit ég, við vorum að tala áðan 2 staði, nú veit ég, sannfærður að þeir eru þarna, en núna líka veit ég 100% að ég kemst í faðm Drottins eftir að þessari jarði slíkur. Þar eru allir sem dáið hafa í trú á Jesú Krist. Þannig ég verð ekkert einn þar. Ég trúi því nú að allir sem ég þekki og hef þekkt í gegnum tíðina og hafa skilið við í Jesú nafni, ég muni hitta þá aftur. Og það hefur oft verið mér huggun, því auðvitað hefur maður hvatt ástvini og allt saman það, og suma þessi oft sagt, veit ég að ég muni hitta þar aftur. En ég því miður veit ekki alla. Því ég veit ekkert hvernig fólk skilur við, en suma veit ég að ganga veg trúarinnar, og þeir hverfa í daginn af þessari jörð. Og ég veit að við munum hittast aftur. Þetta gleði fregn. Þetta huggun mitt í harmi. Af hverju? Að því Drottinn að búa okkur til gott líf. Og það ekki notaleg hugsun, því öll eigum við ástvini og öllum þykir okkur vænt einhvern og við veitum allir fara. Og þú gekkst með þessum og þessari þér við hlið, kannski segjum það, í trúnni allan tíman. Og einn daginn fer þessi manneskja kannski á undan þér. Og þá það huggunum í þeim harmi að þið munu hittast aftur. Sumir hugga sig með þeim orðum að nú séum komin á betri stað. En það líka, og ekki síður huggunar efni, að segja við sjálfan sig, við munum hittast aftur. Þetta það sem að trúin að tala til okkar. Þetta allt saman gjöf frá lifandi Guði, hinum uppreisna, krossfesta, sem vann allt sem að þurfti til þess að við gætum yfir höfuð tala með þessum hætti. Og hér erum við að tala eins og Drottinn segir að þetta sé. Hvað sagði hann? Allt klárt, allt tilbúið. Það fullkomnað. Með þetta. Já, Konráð mun hitta þá aftur sem að kvöddu þennan heim í trú á Jesú Kristi. Já, sumir af þeim voru nánir og kæri vinir. Þeir eru nú ekki farnir lengra en þetta. En eins og ég var að segja líka, þá veit ég ekki alla, og það kannski meira hryggðarefni heldur en kannski sumum grunar. En þú ert algjörlega ráðalaus þarna. Sem kristinn maður getur gert eitt. Boðað Jesú Krist. Annað getur ekki. En þetta það sem Kristur vill að ég og þú gerum. Hann lætur augun sín skima yfir alla jörðina. Í þeim eina tilgangi að finna einhvern sem að getur miskunnað sig yfir, með öðrum orðum, frelsað einhvern. Akkur hann að skima? Akkur hann að leita? Af því það verið að boða orð hans á jörðinni. Hann frelsar. Ég boða. Og hvað meiri? Sá sem boðar eða sá sem gefur lífið. Hann meiri sá sem gefur lífið. Hvar hann drepur niður fæti að þessu leyti getur þú ekkert vitað. En að því að þú átt trú og þú trúir og treystir honum sem að reisa upp í þinn stað og gefur þér uppreisn kraft, þú veist að hann veit af þér, hann heyrir í þér og hann veit að þú ert að boða og hann ætlar að gefa þér uppskeru. Kannski veistu uppskeruna
á meðan þú ert enn í þessu jarðlífi. Kannski farið ekki að vita hana uppskeruna fyrir þú ert komin yfir til hans ríkis þar sem hann er í raun og veru. Við vitum að hann situr við hægri hönd föðurins. En það líka trúi ég að við munum fá allar þessar upplýsingar. Af hverju? Af hverju lætur hann þessi boð ganga út? Þetta er hvatning til hinna trúuðu að starfa. Starfa að hverju? Boðunarverki Guðs, Drottins Jesú. Það er starfið, það er starfsemin. Að þessu þurfum við að huga, að þessu þurfum við að stefna, í þessa átt þurfum við að vinna meira en við kannski gerum allt of oft. Og það getur alls konar komið upp til að kefja þessa hugsun. Hvað þýðir að vera boða nokkur að hlusta? Svona segir Drottinn er heimsku tal. Vissirðu það? Því þetta snýst ekkert mig. Þetta snýst hann sem skimar með augum sínum yfir alla jörðina. Að leita einhverjum til þess að frelsa. Já, hann sá mig, hann sá þig. Við vorum að boða. Við vorum að biðja. Við vorum að gráta eftir Drottins að miskunna sig yfir fólkinu. Og hann gerir það. Vegna miskunnar hans er ég, það sem ég er í dag, Guðs manneskja. Og er ekkert að fara neitt þaðan. Og hvert ætti ég að fara? Í vitleysuna til þín? Það held ég ekki. Það finnst mér nú ekki spennandi hugsun. Og ég held að þér finnist það heldur ekki vitleysan í mér. Þannig að við erum ekkert að tala neitt það. Við erum að tala það sem að snýra lifandi Guði. Og hann er með augun sem skima yfir jörðina. Ég boða þar sem ég er, á þeim stað sem Drottinn setti mig á, þennan stað. Í þeim eina tilgangi að uppörva, hvetja og benda á Krist. Ég hef aldrei bent á þennan söfnuð eða hinn söfnuðin. Ég hef alltaf bent á Jesú Krist. Alveg síðan ég frelsaðist hef ég verið með það uppi að þetta nafn Jesús þarf að óma og hljóma. Söfnuður annað mál. Söfnuðurinn er gjöf frá Guði, en ég hef aldrei bent á hann þó ég hafi alltaf tilheyrt söfnuði, eða lengi, þá hef ég aldrei bent á hann. Af hverju? Að því mér finnst söfnuðurinn þannig séð vera aukaatriði, en þó ekki aukaatriði, hann er náttúrulega mikilvægur, en það er Kristur sem allt snýst Þetta hefur alltaf verið á hreinu hjá mér alveg síðan ég frelsaðist. Þetta er ekkert annað en gjöf frá lifandi Guði. Einu sinni sögðu menn, hann er góður hvítasunnu maður. Góður hvítasunnu maður, hvað merkir það? Ég veit það ekki strangt til tekið. En ég veit hvað er átt við þegar menn segja góður kristinn maður. Hvað er góður kristinn maður? Góður kristinn maður beygir sig fyrir vilja lifandi Jesús. Það er góður kristinn maður. Erum við ekki konni með sýnin okkar nokkur réttari þar? Þegar við segjum að Kristur vinni verkið. Og eigum við ekki að boða Krist. Ekki svo að skilja ef við megum ekki vera hvítasunnu menn, það er bara ef við viljum það, þá megum við það alveg. En góður kristinn maður, nei, því miður þá skil ég ekki hvað átt er við. En ég skil
hvað það er að vera góð kristin manneskja. Það skil ég. Því að ég þekki Jesús. Þurfum við ekki að draga þetta á þann stað sem við getum sagt og staðið við, þetta er réttur staður. Í raun og veru hefur það verið viljandi gert hjá mér alla tíð að vera ekkert að draga söfnuðina sem slíka, nöfnin og söfnuðunum inn í þetta. En ég tek undir það og veit vilja Guðs í því að þeir eru nauðsynlegir, söfnuðinir. En þeir eru engin Guð. Erum við ekki stundum að draga Guðsmyndina inn í söfnuðina? Það var drottinn Jesús sem dó á krossi og hann reis upp. Við munum að Páll hefur orðin í þetta. Er þá Kristi skipt í sundur? Kristi skipt í sundur. Hver hefur skipt Kristi þá í sundur ef þetta er rétt, og því miður þá er þetta rétt. Ég og þú hefum gert það og einhver aðrir, þetta er ekki vilji Guðs. Hann segir meira, þér eru bræður, þér eru systur, elskið hverja aðra. En sjálfsagt hefur hann ekkert á móti því að við séum að skýra söfnuðun okkar þessu nafn og hinnu. En ég lít svo á að það sé vegna kerfisins og það sé bara það sem við viljum sjálf. Okkur er svo tamt að setja nafn og allt sem við gerum. Og það er auðvitað ákveðin styrkur í því. Því að við þurfum auðvitað að vita hvert við ætlum að fara, og þá er náttúrulega nafni sem vísar veginn. Þessi söfnuður er við þessa götu og við erum að fara þangað og ekki að því. En góður kristinn maður er svona merkilegara orð heldur hann að vera góður hvítasunnu maður með allir virðingu fyrir hvítasunnu fólki eða öllum þessum söfnuðum. Hvað er drottinn að segja hér? Þurfum að setja þetta á þann stað þar sem þetta á að vera á. Ég er kristinn maður. Og svona ykkur að segja, þá hef ég alltaf verið með þá hugsun og ég veit að ég er ekkit einn þessa hugsun, maður kynntist þessari hugsun strax hjá fullta fólki. Það segir, alveg svo ég sagði og segja hann, mér er sama með hverjum ég starfa. Bara hann sé kristinn manneskja. Hver metur hvort að manneskja sé kristinn eða ekki? Við getum metið það sjálf. Það kemur fljótt í ljós hvar menn eru. Þegar þú ferð að kynnast þeim og tala við þá. Þannig að það á ekkert að þurfa að flækjast neitt fyrir okkur. En svo kemur náttúrulega annar hræðilegt í ljós þegar þú ferð að kynnast fólki, að þegar þú ferð að sjá og uppgöta að það er engin fullkomin. Engin fullkomin. Var þetta áfellisdómur fyrir mig? Ég veit ekki hvort þetta var svo mikill áfellisdómur fyrir mig, þegar ég hef sjálfur aldrei verið neitt upptekinn af sjálfum mér, en ég þekki menn sem eru mjög uppteknir af sjálfum sér, en ég hef aldrei verið hann. Ég er bara konur Hafnarfirði sem er að reyna að boða lifandi upprisinn drottinn og ferst það svo sem alveg ágætlega úr hendi. Það held ég við séum alveg sammála um. Nú er ég með skeiðklukkuna. Því að tíminn er allavega hjá mér, ég sé ekki tónina klukku. En svo gleymi ég stundum að líta á þessu yndislegu skeiðklukku og þá er nú sama á að vera klukkulaus. En eins og ég líka verið ofta að tala og ég stend við það að ég vil svona sé ákveðin regla á tímanum. Að því ég veit það, að því ég veit líka, getur við að það er svo gaman að tala í Jesú nafni, að tíminn einhvern veginn hann bara dettur út. En sá sem er að hlusta,
Hann eiginlega nennir ekki að hlusta lengur. Jafnvel þó ræðan sé góð. Þess vegna held ég að við þessir ágætu ræðumenn þurfum að venja okkur á það að hafa tíma á þessu. Við segjum, við látum bara drottinn ráða þessu maður. Og sumir eru þrjóskir, predikarar eru nú ekki betri en aðrir, að ef ykkur fyrir að tala þetta er ekki verið ágætt á þér, þá bæta þið bara í og tala hálftíman og lengur. Þetta er ekki það sem við höfum að gera. Þegar við elskum hvort annað og þegar við elskum fólk, ég veit að þú elskar fólk, þá ferður líka að pæla í þessum þáttum. Og þú segir við sjálfan, hei, þetta er engin hégómi. Þetta þarf að vera með. Þegar fólk þreytist. Jafnir þó ég sé alveg í banastuði við að tala, oft er ég það í Jesú nafni og alltaf reyndar. Það er ekki vist að þeir í kringum mig séu það. Og nú getur bara hort á sjálfa þig og ég á sjálfa mig. Því oft finn ég það á sjálfu mér, ef að menn eru komnir yfir ákveðin tíma, ég ætla hann ekki að fara að stoppa. Fyrir maður þó að hugsa, maður náttúrulega segir það ekki. Það náttúrulega væri dónaskapur og ókurteist að segja þetta, en þetta er það sem við hugsum. Og ég held að ég sé ekki einn um það. Þess vegna er þetta enn ein áréttingin til fólks, hvar sem þeir eru, virðið þið til að mynda tímamörkin. Og það er nú bara viðurkennd staðreind af, vísindunum eða ekki, að eftir ákveðin tíma þá slæfast menn. Í raun og veru taka þeir ekki við meiru. Og þetta er líka að finna í orði Guðs. Við munum orðum Jesú Krist sjálfs sem sagði, nú getið þeir ekki tekið við meira að sinni. Þá var hann búinn að tala svakalega langloku og hann sá að mennirnir voru orðnir dauðþreyttir bara af því að hlusta, því að það er vinna að hlusta og þú getur þreyst af allri vinnu. Þá kom hann inn með þessa svakalega merkilegu kennslu, þeir getið ekki tekið við meiru að sinni. Þannig að hann er að segja, höfum tíma á þessu. Og við erum með mörkin og ég viðurkenni þessi mörk, þegar það er talað hámark 40 mínútur. Við skulum bara stoppa þar. En ég er nú líka þeirra skoðunar, og það hef ég séð, að ef að ræðan er of stutt, að það er eiginlega alveg jafn glatað hinnu. Það er ákveðin næring í ræðunni og við verðum mett eftir ákveðina mínútur. Það er bara þannig. Og þá erum við sáttið og kannski smá þakkláttir að nú sé ræðunni lokið. Ef hún var bara 10 mínútur, ef hún var bara 20 mínútur, ef hún var hálftími, þá fannst okkur það kannski vera, hún hefði mátt aðeins lengra þessi. Ég man einu sinni eftir, þetta er náttúrulega allur gangur á þessu. Ég man einu sinni eftir því að ég hef nú ekki oft verið að tala opinberlega, hef nú gert það. Og ég var búin að tala, mér fannst það nú nokkuð lengi. Ég segi, maður hefur nú kannski talað aðeins svo lengi núna. Lengi, svona. Ég geta hlusta helmingi lengur, svona. Þetta er auðvitað svona misjafnt. Og svo er það líka dagamunur á okkur, það er svo margt sem við þurfum að skoða. Að þessi einstaklingur, yndislegi einstaklingur, hann var bara opinn upp og gátt fyrir ræðun akkurat þarna. En næsta sunnudag, segjum það, þá var hann kannski leiðasti maðurinn í öllu salnum, eftir kannski 20 mínútur. Því þá var hann ekki svo opinn, galopinn, fyrir orðum drottins
eins og hann var í akkurat þetta skipti og hann sagði við mig, ég hefði getað hlustaði hálftíma lengur, nefnilega miklu lengur, sagði hann. Ha, og stutt, löng, ég hefði getað hlustaði miklu lengur, sagði hann. Þannig að þess vegna setjum við bara ákveðin mörk á, viðurkennd mörk, höfum við hana bara 40 mínútur. Ekki, fínt. Það er allir nokkuð sáttir við það og annað, söfnuður er söfnuður. Og hann er vanur einhverju, við erum alltaf að tala um það að ég brjóta hann að vana, það er alltaf að brjóta vanan, en hann má alveg vera og hann verður því að vani tekur alltaf við. Ef við viljum brjóta vana, þá er alveg ljóst við þurfum alltaf að vera að brjóta hann. En vani er ekkert alvont fyrirbæri. Vani er bara partur af lífinu. En það er alltaf lægi að ráðast gegnum vananum. Það er að segja ef við erum vissum að það sem að kemur sé þó betra hinnu. En hver veit það? Er ekki bara uppbrot á vana bara svona hálfgerð tilrauna starfsemi? Þannig að við þurfum ekkert að líta neitt niður á vana. Svo fyrir utan það er eðli okkar ekkert nema vani. Þegar núna getum við komið inn á aðra sálma og þetta þekkjum við að þetta líka mynda því hvernig þetta dettur allt og verður bara vani hjá okkur. Það er til dæmis sumra síður og maður gerði þetta svo sem oft sjálfur að maður hérna, hvað segir maður, endurskapaði, segjum bara herbergið sitt. Færði til húsgögn og svona, að því maður vildi bara breyta til og allt í lagi með það. Og svo sem sagt gerði maður þetta, hannaði maður þetta upp á nýtt og svo kom maður inn í herbergi fyrst og annað skiti og sagði þetta er allt annað svona og kannski var það allt öðru sem svona. En þetta er vikum mánuð, þá var maður bara komin inn í þennan vana. Þá var nýja brömið farið af og ég raun og veru þurfti maður ekkert að vera að gera þetta því að maður var komin á sama stað með sjálfan sig hvað þetta varðar. Stóllinn var færðan hægra megin, hann var vinstra megin og ok, hann er þarna megin núna og maður var hættur að taka eftir þessu. Þetta er svona eitthvað sem við gerum og þetta er svo sem allt í lagi með þetta vegna þess að við erum alltaf að reyna að brjóta eitthvað upp hjá okkur en gerum það ekki þó því að þetta breytist allt í vanastein eftir smá stund. Er þetta ekki bara reynslan okkar? Já, þetta er allavega reynslan mín. Ekki svo að skilja að maður gerir þetta lengur sem maður er yngri að þá áttum maður til að svona umstafla hjá sér inni og fannst þetta allt miklu betra núna. Mánuði seinna þá var maður hættur að sjá breytingun og myndi varla hvernig þetta var fyrir mánuði. Þannig að breytingin strangt til tekið hún var í raun engin. Það var bara nýtt tekið við. Þetta er eitt af því sem orð Guðs er ekki. Því að þegar þú ert að pæla í orði Guðs, þá ert í raun og veru alltaf, ef þú færð ekkert leið á því, þú segir ekki við sjálfa þig, þetta er bara enn ein tuggan, því að þetta er ekki enn ein tuggan. Orð Guðs er aldrei enn ein tuggan. En allt annað í kringum okkur getur alveg verið það hjá okkur bara enn ein tuggan. Það sem er lifandi, ferskt og fallegt verður aldrei enn ein tuggan. Ég er svo bjartsýnn að líta á klukkuna mína, skeiðaran, án þess að hafa gleraugu.
En núna sett ég upp gleraugun og nú veit ég hvað tíman líður. Þannig við höfum örlítinn tíma í viðbót. Og eins gott að nota hann vel. Ekki? Við höfum alltaf að nota tíman okkar vel. Og ég veit ekkert betra ráð viljum að verja tímanu sínum mjög vel en að ganga með drottni sér við hlið. Í kvöldstofalanum, eins og sagt var Adam og Evu eftir hún kom, þau göngu saman í kvöldstofalanum. Svo allt í hennu umsn í stað. Og þau föld sig. Og hvað hafði skeð? Hjartað hafði snúist, það var komið í raun og veru gegn Guði sem þau hlökkuðu svo til að hitta. Hvernig við þig í dag? Hlakkaru svo til að hitta lifandi Guð? Eða, veit ég úr því nenni því núna. Að því að syndin að gjósa upp í okkur. Þetta af syndugu eðli okkar sem að svona kvikna. Vissirðu það? Og af mörgu öðru. Við förum ekki eftir boðskap drottins nema sömuleyti það til að mynda að elska hverju aðra. Ef þú hugsar það mál strangt til tekið, þá sérðu að rótin oftar þangað en þú hyggur þegar þú ég held ég sleppi stundinu nú. Sunnudagurinn áður var það var sko ekki til umræðu að sleppa neinni stund núna. Svo kom nýr sunnudagur og þá var þessi stað uppi. Þú þurftir aðeins að hrista það af þér hvort þú vildir fara eða ekki. En þú stundur náður ekki að hrista af þér slenið og þú fórst ekki. Adam, hann faldi sig. Ég var hræddur, sagði Adam, og ég faldi mig. Hann var hræddur við Guð sem hann hlakkaði svo til að hitta fram að þessu andartaki. Þetta mynd af mér, þetta mynd af þér. Þetta mynd af því og kennsla það að orð Guðs þarf að virka og verka í hjartan okkar. Þetta mynd af ykkur öðru? Ég sé enga aðra myndir þessa. Og þetta það sem Drottinn vill við okkur tala í dag. Höfum myndina rétta. Veru það sem Drottinn vill að við séum. Og hvað vill hann við séum? Í hjarta okkar kristnir menn, kristnar konur. Það betra heldur en að draga inn einhvern nafn á söfnuði, því að söfnuðurinn Guðs verk auðvitað, en nafnið á honum komið frá okkur. Þannig í raun og veru strangt til tekið með allir virðingu samt, ekki til neitt sem heitir góður hvítasunnu maður. En ef við viljum getum við sagt, þessi og þessi góðir kristnir menn. Í hvað flokk þeir, í hvað kirkju þeir. Þú segir við sjálf, mér alveg sama það. Kristur einn. Kristi ekki skipt í sundur. Og hvernig líst okkur á þetta? Nú getum við bent á kennsluna og sagt að hún hefur ekki alltaf verið að standa með þessu. Það ekki rétt á mér. Kristinn maður sá sem við höfum að boða og biðja fyrir.
hvað hann velur að halda sér varðar okkur ekkert um. Þetta er kennslan sem við eigum að kenna. Þetta er það sem við eigum að segja. Og ég get sagt þetta að þetta er kennslan sem ég hef alltaf haldið fram. Og við byrjum á því að tala um það að ég er ekkert einn þessa skoðun. Ég man eftir því að það drófustum saman nokkrir strákar og konur líka, og ég get sagt þetta að allt þetta fólk var úr sitt hvori áttinni. Við vorum ekkert að pæla í því. Við vildum bara starfa með kristnu fólki. Þetta er það sem Drottinn vill tala við okkur. Hvað heitir þetta? Við viðurkennum að Kristi er ekki skipt í sundur. Eitt höfuð, Jesús. Kristnir menn, hvað sem þeir eru, er hópurinn hans. Þurfum við meira? Sjáum við ekki líka á hvaða vegi við stundum höfum verið í þessu? En Drottinn segir, nú er komin tími til að bara varpa þessu fyrir róða og taka upp, já, bara orðið í Jesú nafni. En við segjum þetta gott á Konráð Rúnar Friðjónsson kveður og heldur þessu góða verki Drottins áfram, og hann biður bæn fyrir verkefninu áfram í Jesú nafni.